Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam tsoom txiv tag nrho txhua leej txhua tus. Uas zoo siab tshaj plaws hnub no kuv tau rov qab los ntsib nej txhua leej txhua tus. Es twb yog tau ib hnub ob hnub no uas kuv tsis tau los tham dab neeg los tias sab sij huam rau peb sawv daws tau mloog lawm, vim rau qhov tias hauj lwm ntau ntau kawg nkaus thiaj tsis tau los tham dab neeg los tias sab sij huam rau peb sawv daws tau mloog. Es yog li hnub no kuv kuj yuav tau los tham txog ib zaj dab neeg uas twb yog tshwm sim los mus ntev ntev kawg nkaus li lawm. Uas zaj dab neeg no tej zaum luag tias nej cov nyob rau saum huab saum cua no nej twb tau muab tham tham dhau los mus lawm thiab. Tiam sis mas qhov no kuv kuj yog tias los ntawm kuv tus yawm yij, tus yawm yij nws tau tham rau kuv xwb thiab. Ces kuv kuj tsis paub txog qhov tseeb hauv paus ntsis lus mus los tias yog li cas, kuv tsuas tham los mus raws li tus yawm yij tau hais xwb na. Tej zaum nej tus ho tau tham ua ntej lawm los thov zam lub txim thiab, ho tus ho tsis tau tham los kuv muab tham tso rau saum no peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem xwb no na. Ces qhov no kuj yog hais tias tshwm sim los rau lub roob Phaj Tawm Nplees, lub roob lawv pheej muaj lub roob Txua Qaus, lub roob Txua Qaus no na. Ces qhov no kuj yog ib zaj dab neeg uas piav los mus ntau txheej ntau tis ntau tiam dhau los lawm, uas niaj hnub tam sim no tus hlob tus yau yeej tseem tham zuj zus los txog niaj hnub tam sim no thiab. Ces kuj yog tias zoo sij hawm uas kuv tau tuaj txog ntawm tus yawm yij no, nws lub npe hu ua Tsav Ntxhw no na. Ntawd ces kuj yog tias kuv tus yawm yij nws tus yawm yij xwb thiab qhov no na. Ces muaj sij hawm uas kuv tau tuaj mus ntsib nws, ces thiaj li tau los tham txog qhov no. Ces ua ntej thaum yuav muaj lub roob Txua Qaus no na, ces kuv yuav los tham ib tog zuj zus los mus. Kuj yog tias chiv keeb qhov thaum ua ntej yuav muaj lub roob Txua Qaus ntawd los mus ces kuj yog hais tias, nws kuj yog hais tias nyob rau lub teb chaws ntawd ces lawv kuj hais tias lub teb chaws Looj Ceeb no na. Tam sim no ces lawv muab pauv los muaj ib lub kheem Xais Xum Npus lawm, yog tias peb hais neeg Los Tsuas hais xwb. Ces nyob rau yav ntuj qub qab thaud tau luag tau lub npe Looj Ceeb ntawd los vim rau qhov tias muaj nais phoo, lawv pheej hu nais phoo Vaj Paus, Vaj Paus peb tus tub rog thaud los yog tias cov tub peeb zeej thaud yog Vaj Pov no na. Vaj Pov no yog ib tug tub rog uas tshwm sim yug nyob rau lub teb chaws Looj Ceeb ntawd, ces nws thiaj li tau muab lub npe ntawd tis ua lub teb chaws Looj Ceeb no. Ces thaum lub teb chaws no nws pib vam meej, luag tias vam meej zuj zus los mus lawm, ces thaum uas Vaj Pov no twb khiav los mus nyob rau txawv teb chaws lawm. Ces thaum no mam muaj chiv keeb tshwm sim los mus muaj lub roob Txua Qaus ntawd, xws li thaum yuav muaj lub roob Txua Qaus ntawd xwb ces kuj yog hais tias muaj ib tug tub hluas no na, nyob rau sab xeev, nyob rau xeev Xiav Khuam, nyob rau sab xeev Khuam no na. Ces thaum no ces nyob rau teb chaws nrad uas luag tias tseem yog mus tej toj roob hauv pes khuab khuab luab xwb, ces kuj tsis muaj dab tsi thiab. Ces tus tub hluas no nws kuj yog tias mus yos hluas nkauj, tham hluas nkauj, ces mus txog rau puag nram uas lub zos Looj Ceeb uas lawv lub zos nyob ntawm lub zos Nab Xas no na. Ces thaum ntawd mus txog rau teb chaws ntawd ces kuj yog hais tias mus tham tau tus hluas nkauj no. Tus hluas nkauj no nws kuj yog ib tug hluas nkauj uas ua ib tug nkauj laug kawg nkaus li lawm. Vim rau qhov tias txhua leej txhua tus uas los yog tias cov hlob cov yau ces luag twb mus yuav txiv mus ua luag lub neej lawm tag, ces tshuav tus ntxhais no. Ces tus ntxhais no xws li tus yawm yij tau hais rau kuv mas nws kuj tsis paub lub npe tseeb thiab no na. Ces nyob rau hauv lawv lub zos hauv ces tus ntxhais no kuj yog hais tias nws tsis muaj ib tug hluas nraug tham li, ces nws nyob ua ib tug nkauj laug laug kawg nkaus li lawm. Muab hais txog lub hnub nyoog xwb ces twb muaj li 30 tawm lub xyoo, yuav muaj 40 lub xyoo ntawd lawm, ces nws yeej tsis muaj ib tug hluas nraug li no na. Ua cas tus tub hluas no ces nws mus txog no, nws mus txog ces nyob rau lawv lub zej lub zos hauv ces uas xws li cov ntxhais loj ntxhais loj xwb ces yeej yog tias yuav txiv lawm tag nrho tib si. Ces thaum cov ntxhais yuav txiv loj loj ntawd yuav txiv tag lawm lauj, ces kuj yog tias tshuav tus ntxhais no ua ib tug nkauj laug nyob rau hauv zos hauv. Ces nws mus deb deb mus txog ntawd ces kuj yog hais tias tsis muaj dab tsi thiab no, tsis muaj dab tsi thiab ces kuj yog tias tau los mus nrog tus ntxhais ntawd nyob sib dag, luag tias tso dag tso luag, vim rau qhov tias ntev ntev mus txog ib zaug xwb ces tsis muaj hluas nkauj ces kuj yog tias mus tso dag tso luag ua si ib hmos ob hmos ces yuav los tsev xwb no na. Ces thaum mus ntawd lauj ces ua rau tus ntxhais no kuj yog tias nyiam thiab ntshaw hais tias ub laus laus lawm ces yuav tau mus yuav txiv, tsis tas li ntawd yog tias tsis caum txiv tiag tiag ces ntshe yuav tsis tau no na. Ces thaum no ces tus tub no nws mus tham tham ces ua rau tus ntxhais no muaj siab rau nws lawm lauj. Ces tus tub no ces kuj tsis paub ua cas li thiab. Nws mus tham ces nyob rau hnub ntawd ces nws yuav los tsev ces nws kuj tau mus hais rau tus hluas nkauj no hais tias, Ub, ntshe kuv yuav los tsev. Es nyob li hnub no los tias hmo no ntshe kuv tuaj nrog koj nyob ib hmos ua ntej tso ces tag kis kuv yuav mus tsev no na. Ces qhov nws hais ntawd mas nws yeej paub hais tias tus ntxhais no twb npaj siab yuav caum nws lawm. Ces thaum no ces nws thiaj li txiav txim siab los mus nyob ib nyuag hmo ntxiv. Ces nyob hmo ntawd ces nyob thaum lub sij hawm ntxov ntxov ntawd yuav txog 12 moos ib tag hmo ntawd xwb ces tus tub hluas no paub tias yuav ua li cas los yuav khiav tsis dim tus ntxhais no li lauj. Ces nws thiaj li tau txiav txim siab hais rau tus ntxhais no hais tias kom nws txhob xav li cas es cia nws mus tso zis tso, vim rau qhov tias dim dim zis kawg nkaus li. Ces tsis paub hais tias yuav nyob mus txog thaum twg ces cia mus tso zis los tso mam li nyob dua. Ces nyob li tus ntxhais no nws yeej paub hais tias nyob tsam tus tub no yuav khiav lawm. Ces nws thiaj tau hais tias yog tias koj yuav mus ces cia kuv nrog koj mus ua ke, es tso ces koj tso zis tag ces wb rov qab los nyob xwb. Ho yog tias koj mus ces wb ob leeg mus xwb ntag. Ces thaum ntawd tus ntxhais ua ciaj ua kub ua ntaiv rau ces ua tsis tau li cas lauj. Ces tus tub no nws thiaj li tau hais tias, Yog li ntawd xwb ces thiaj li tau txiav txim siab tias cia muab koj txoj hlua, muab koj ib txoj hlua siv ntawm koj coj los zoj rau kuv sab tes no es cia kuv mus tso zis nraum muam kaum nraud xwb ntag. Yog tias koj mus xwb ces kuv kuj txaj txaj muag tso zis, yog tias tso zis ces zis yuav tsis los vim rau qhov tias koj tseem yog ib tug hluas nkauj thiab yog tug ntxhais xwb, ho kuv yog ib tug me nyuam tub hluas los yog tias ib tug tub xwb ces wb tsis tau yog txij yog nkawm xwb ces kuv txaj txaj muag tso zis rau koj pom thiab no na. Ces thaum nws tawm mus txog nraud xwb ces nws paub tias ub, zaum no yuav tsis dim ces nws daws hlo tau ces tus ntxhais rub tawv tawv thiab, tiam sis mas thaum ntawd ces nws daws tau ces tom thawj muaj lawv ntawm tus hluas nkauj ntawd lub tsev ntawd ho muaj ib nyuag ntoo pas tom thawj ntawd ces nws muab khi hlo rau ces tuam phov ntws los mus lawm lauj thaum no na. Ces tuam phov ntws los mus ces nws yeej tsis ntab ntws tsis mus hais txog tsis khuj txog uas nws tej txheeb ze nws mus so ntawd li ntag lauj. Los ces maub ke si los mus thaum ib tag hmo ntawd ces los mus ces tus ntxhais ntawd saib zoj ub, tus tub no ntshe yuav khiav lawm lauj. Ces thaum sib tham ces yeej paub hais tias nyob rau sab Xeev Khuam no lawm ces thiaj li tau txiav txim siab caum lauj. Thaum no ces caum tus tub no lawm ntag na. Vim rau qhov tias yog tsis caum ces yuav tsis tau txiv lawm tiag tiag ces thiaj li caum caum los mus ces tus tub no ces los mus ces caum tas zaj tas zog zoo nkaus li koj mus caum kauv caum npua teb no na. Yus tus khiav yus ntshai ces yus khiav tsis taus li tus tuaj caum yus. Zoo li nej mus caum kauv caum npua teb los tias caum ib yam tsiaj dab tsi es nej yog tus mus caum xwb ho lawv yog cov tsis caum no ces lawv tuaj caum koj, koj yog tus khiav xwb mas koj yeej ntshai ciaj ntshai tuag mas koj yeej khiav tsis taus li. Ces thaum tus tub hluas no khiav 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 los dhau plaws rau sab uas phab taws npleeg zaj hav qhuav ntawd xwb no na, ces tus tub hluas no kuj dhia los mus dhau lawm. Ces thaum tus ntxhais no nws dhia los mus txog rau ntawm hav qhuav ntawd tam sim no nej mus txog ntawd ces nej kuj ua twb zoo saib tej zaum tam sim no lub teb lub chaw no pib vam meej hav heev no lawm ces tej zaum lawv kuj tsis txua lawm los tej zaum kuj txua kuj paub tsis tau, twb tau los muaj li plaub tsib lub xyoos no kuv tsis tau mus lawm no na. Ces tus ntxhais no ces nws thiaj li tau los txog ntawd ces ub sab dhau lawm, tus ntxhais khiav tsis taus ces thiab tshaib plab dhau lawm. Los ib tag hmo ces khiav los mus ib hnub tsaus ntuj ntais txog rau qhov ntawd ces tus ntxhais no tshaib los tshaib plab ho sab los sab ces ua li cas ces tus ntxhais los ploj rau lub hav qhuav lub roob phab taws npleeg ntawd lawm no na. Ces thaum los txog rau ntawd xwb ces tus ntxhais no ploj rau qhov ntawd ces tsis paub tias yog tus ntxhais rau qhov twg li lawm. Ces tus tub no ces nws thiaj li tau txiav txim siab dhia los mus tsev lawm xwb ces nws tsis ntab ntws txog rau tom qab li no na. Ces twb tau los mus tau muaj li ib lub xyoos ob lub xyoos rov rau tom qab ntawd uas lawv twb ua txoj kev tsheb ntawd tsis tag li ntawd los tseem muaj txoj kev ntawd xws li tej nyuag neeg mus tsham zoov tsham tsuag los txog rau cheeb tsam ntawd no na. Ces thaum los mus txog rau cheeb tsam ntawd ces yog tias leej twg los mus ze ntawd xwb ces mus dhau ntawd ces yog ua li tej laus hais yog koj tsis txua qau rau ces los txog ntawd ces mob plab ua lwj ua liam yeej mus tsis tau li lauj. Ces yuav tsum tau los mus txua ib rab qau rau no na. Ib rab qau xws li ib rab khoom txiv neej ntawd rau no na, ib qho khoom txiv neej rau. Ces thaum no ces ua ces lawv tus txua thiab txua txua thiab txua ces txua los mus ntau kawg nkaus tau tsheej niag pawg. Ces thaum tau tsheej niag pawg txij dua ces muaj neeg tuaj ze ntawd ces lawv kuj muab hlawv tag pov tseg lawm. Ces lawv kuj txua ib tug ob tug yuj rau ntawd ua poov xwb. Ces nyob li thaum uas lub teb chaws no los mus vam meej lawm ces lawv kuj khawb kev tsheb los mus txog rau cheeb tsam ntawd kuj dhau los mus zuj zus thiab. Ces thaum tej tsheb ntawd los mus rau ncua txoj kev ntawd ces kuj yog hais tias muaj teeb meem xws li yog tias los mus ntawd tsis txua uas txiv neej yam khoom rau ces los mus txog ntawd ces lub tsheb yeej yuav tsum tuag cav xwb, yeej nrov tsis taus li lawm thiab ntag. Ces nyob rau yav ntuj qub qab thaum uas muaj txoj kev tsheb ntawd xwb ces kuj yog hais tias tej nais tsheb los yog tias tej neeg ntawd nyob rau cheeb tsam uas caij lub tsheb ntawd los mus xwb ces txog rau ncua kev ntawd xwb ces yeej nres na. Cov poj niam uas caij lub tsheb ntawd ces cov txiv neej mas txua kiag nws yuav luag thooj los tias thooj kiag txiv neej qhov khoom ntawd ces ib leeg tuav rawv ib tug mas ua rau tej poj niam mas ntsia ntsoov mas luag tus luag li cas los muaj. Ces ua rau tej txiv neej mas yeej txaj txaj muag kawg nkaus thiab tiam sis mas kawg cas lub pees no na. Kawg cas lub pees yog tias tsis paub ua li cas lawm ces thiaj li txiav txim siab txua li ces mus txog rau qhov ntawd ces sawv daws kuj nqa uas yam zoo nkaus li txiv neej yam khoom ntawd coj mus tso rau ces kuj hais lo lus rau hais tias koj qhov khoom nyob rau qhov no na no xwb na. Ces lawv los mus ces kuj tsis ua li cas li, los mus dhau lawm xwb no na. Ces tus ntxhais xws li ploj rau cheeb tsam ntawd ces nyob li rau tej niam tej txiv ntawd ces yeej tsis ntab ntws tsis pom mus txog tsev li thiab, ho yeej tsis pom los tawm rau sab xeev pem no li thiab no na. Ces los mus txog rau lub roob ntawd ces cia li ploj lawm xwb ces tsis paub tias xyov yog nws tuag lawm los xyov yog ua li cas ces yeej tsis paub li ces tsuas yog tias tshwm sim los mus ces pheej muaj tej nyuag no los mus xwb. Ces kuj twb yog tshwm sim los tau xyoo 2018, 2019 no xws li tus yawm yij ntawd nws tau mus saib nws tus muam yawm yij nyob rau sab nrad uas kuv tau mus los no thiab ces kuj yog hais tias lawv mus ces kuj yog tias teb chaws no kuj vam meej lawm thiab yom, ces kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim lawm thiab. Ces chiv keeb uas Paj Vav los yog tias chiv keeb tshwm sim muaj lub roob no ces yog los li ntawm qhov no xwb. Ces kuv los kuj tsis paub hais tias yog zoo li cas rau li cas thiab vim rau qhov tias mus txog rau nram uas tus yawm yij thiab tus yawm yij tus yawm yij nrad xwb ces nws tsuas yog tias tau tham li no xwb ces kuv thiaj li tau muab tham li no xwb. Uas qhov kuv tham tsis txhij tsis txhua los tias tham dhau los kuv kuj thov zam txim txog rau ntawm cov kwv tij sawv daws los tias tus twg tau mloog txog ntawm uas kuv zaj dab neeg no thiab. Es yog hais tias leej twg tau mloog txog kuv ho muab tham dhau los thov zam txim, ho kuv ho tham tsis txog los nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj kuv yeej txais tos txhua lub sij hawm no na. Kuv los kuj tsis paub qhov tseeb thiab vim rau qhov tias xeeb txawm yus los txog niaj hnub no xwb ces tej ntawd twb yeej muaj ua ntej lawm ces yus twb tsis paub, tsuas hnov lawv tham ua dab neeg xwb ces yus tsis paub li na. Ces twb dhau mus txog rau qhov nrad thiaj li tau mus noog rau tus yawm yij nrad ces nws thiaj li tau piav me ntsis me ntsis no xwb ces kuv thiaj li tau muab coj los tham me ntsis me ntsis xwb. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom mloog sawv daws nej yuav tsis xav li cas rau kuv tus yuav tham no thiab. Ho tsis tag li ntawd los nej yuav sawv daws nrog kuv mloog thaum pib mus kom txog rau thaum xaus thiab ua tsaug ntau.